Nädalavahetuse sulailm tegi Tallinnas pahandust. Katuselt alla libisenud lumi lõhkus kolm autot. Tallinn loovutas talvehooajaks pealinna tiitli lumiste nõlvadega suusatajate lemmikpaigale Otepääle. Tere õhtust, on esmaspäev 18. detsember. Te vaatate Tallinna uudiseid. Täna toimus selle aasta viimane linnavalitsuse istung ning kokku võeti tänavused aasta tegevused. Linnajuhid päris eeskujulikuks oma panust pealinna elu edendamisse ei julgenud hinnata, aga kindlasti tehti tööd usinasti. Raekojas peetud pidulikul linnavalitsuse aasta lõppu istungil võeti lõppev aasta kokku. Kuivõrd lapsed on meie tulevik, on selles vallas linnal ette näidata üks jagu investeeringuid. 5 uut lasteaeda, Mustamäe renoveeritud huvikoolihoone, Hiiu kool, Käutugikeskus. Sisuloomise osas on aga suur töö ees algaval aastal. Kõige suurem väljakutse on ikkagi üleminek eestikeelsele õppele. Praegu linn teeb hästi palju selleks, et toetada õpetajaid, et nad saaksid hakkama selle ülemineku protsessiga. Väga oluline lahendust vajav teema on loomulikult õpetajate palgaküsimus. Linn jätkab sama töötasustamise poliitikaga ja see, mis meile on teada praegu, et see 3,1%-line palgatõus on kõigile meie süsteemi õpetajatele tagatud. Tänavusel aastale tagasi vaadates jäi silmaga nähtavatest pealinna tegemistest ilmselt enim meelde teedeehitusega kaasnenud ebaveeldivus. Ometi tänu sellele, et mitu suurt projekti ajastati samasse ajaaknasse, ei väldanud tööd aastaid. Alati suure töö puhul on arenguruumi, alati tööd oleks võimalik paremini planeerida, et tuua vähem ebamugavusi, aga nii suure ehituse puhul kahjuks ebamugavusi vältida ei ole võimalik. Tagamaks tulevikus linnale suurem energiasõltumatus asuti koostöös utiilitasega ettevalmistuma mere- ja reovee energial baseeruvad kaugkütte lahendust. Linn saab sellega tulevikus tagada hinnastabiilsust, mis tähendab ka autonoomsust ja energiaautonoomsus tähendab ka julgeolekut. Uuel tehnoloogial baseeruvad pumbad valmivad aastaks 2027. Kultuurivaldkond on paraku esimene, mille pealt rasketel aegadel rahvas kulutusi koomale tõmbab. Siin on linn püüdnud luua võimalusi, olgu muuseumi pühapäevade või noorte pileti näol. Kõige enam silmale nähtav on aga linnateatri ehituse lõpusirge. Järgmine aasta on see ehitus valmis ja teater hakkab taas sisse kolima, aga etendused algavad nüüd tõesti küll alles ülejärgmisel aastal. Tallinna tänavad sulavad. See tähendab, et suuremad teed sulavad asfaldini paljaks, aga väiksematest saab juuveli. Vähemalt mõneks ajaks. Lumi katustel tegi aga nädalavahetusel kahju kolmele autole. Mida teha libedel tänaval? Kas liugu lasta või kõndida äärmise ettevaatusega? Eks iga üks ole midagi välja mõelnud. Tänavad võiksid muidu puhtamad olla või seda jääk jääd või see võiks olla nagu ära raiutud. Aga... Libe on ja vähe kruusmatud. Ei pea nii palju kõndima, peab libeda ja üle elama ja siis saab jälle kõndida. Seal, kus asfalt on välja sulanud, seal enam libe ei ole. Aga sellisel lumisel maal võib juba libedaks minna, kui natukene külma juurde annab. Siis ei jää muud üle kui graniitkillustiku ette visata. Või siis panna endale hoopiski sellised naelad jalge alla. No naeltega ei ole siin üldse mingit probleemi. Detsembris on mupole helistatud ja meilitsi teada antud 780 korda küll koristamata katuste, küll kehvasti puhastatud tänavate kohta. Möödunud nädalavahetusel aga tuli teateid 235 ehk kolmandik kõigist. Sellel nädalavahetusel, kuna oli sula, lisandus siis see, et autod olid ees lumekoristusel katustelt ja jääpurikate eemaldamisel, et oli üsna töine nädalavahetus. Kolm olid sellist tõsisemat juhtumid, kus siis autode klaas purunes või siis sai suuremat sorti kahju. Arvud räägivad sedagi, et inimesed ei oska talvega kohaneda. Ikka libisetakse, kukutakse ja murtakse luidki. Küll jah, tõesti eilne päev oli kiirabi üks ajaloo kõige töörohkemaid, aga lihtsalt sattus kokku korraga nädalavahetus, libeilm ja haiguspuhangute tippaeg, nii et kiirabil on praegu tõesti statistika punases. Kui suvel on peamised mürgeldajad ikkagi noorukid ja sellised jah, nooremapoolsed inimesed, ja saabuvad need traumad enamasti siis sportides või sellised lõbuüritustel,
siis praegusel aastajal kukkujad enamasti on sellised keskealised, natukene vanemad. Eile vajasid 14 inimest kukkumise tagajärjel kiirabi. Üle-eelmise aasta märtsis aga jäävihmaga oli abivajajaid 113. Nõmmekad saavad endale uhi uue lasteaia, mida on oodatud pikki silmi. Uus lasteaed avab uksed vähem kui aasta pärast novembris. Hoone maksumuseks kujuneb ligikaudu 9,4 miljonit eurot. Uues lasteaias on kohti 176 lapsele. Männimudila senine lasteaia hoone pärineb aastast 1962. Kui seni oli Männimudila lasteaed neljarühmaline, siis nüüd kasvab lasteaed poole suuremaks, ehk siis kaheksarühmaliseks. Aga kus mudilased praegu on ja mis ajani nad siis asenduspindadel on? No kui me siin oma maja ukse kinni panime ja ehitajale maja üle antsime, see oli august, siis jätsime sinna ukse peale kirja, et me oleme tagasi 2024. aasta novembris, nii et ma loodan, et see lootus peab ja me saame olla juba järgmiste jõulude ajal oma uues majas. Kas see tähendab ka seda, et tegelikult kõik kohad on nii-öelda juba broneeritud? Nõmmel enam nii hullsel nende lasteaia kohtadega ei ole, nii et ma usun, et tänu sellele, kui Männimudil oma kaheksa rühmaga valmis saab, siis ka kõik lapsed lasteaia koha saavad. Poole suuremaks kasvamine tähendab ka personali kasvu. Kas puudus, aga tegelikult kuna nelja rühmalisest lasteaias saab kaheksa rühmaline, siis seda võib küll öelda, et umbes poole võrra on personali juurde vaja, kuna siia tuleb väga ilus puidust uus lasteaed. Rohelasteaed? Võib ka niimoodi öelda rohelasteaed, siis pigem tõenäoliselt sellel majal õpetajatega probleeme ei teki. Aga läheduses, naabruses asuvatel lasteaedadel võib küll olla keeruline enda õpetajaid kinni hoida. Nagu ka Tallinna linn, mis ei saa kunagi valmis, sama kehtib ka Tallinna lasteaedade ehituse kohta. Tegelikult see töö ei saa vist kunagi olla valmis. Et praegu on töös neli lasteaeda, tuleval aastal ikkagi loodame, et plaani pärastelt saame avada neid ja järgmisest aastast veel kolm lähevad töösse. Hetkel on üle Eesti kriisi hooldusperesid kaks. Juurde aga oleks neid hädasti vaja, sest aastas satub Eestis turvakodusse 250-300 last. Eesmärk on ülejärgmiseks aastaks luua Eestis püsiv kriisi hoolduspere teenus, et abivajajad lapsed ei peaks turvakodudes olema. Kriisihoolduspere pakub hoolitsust läheduste turvatunnet lapsele, kes on sattunud olukorda, kus tuleb vältimatult sünniperest eemaldada. Kõige noorem, kes on meil kriisihoolduspered vajanud, on olnud 6-päevane beebi. Ja kõige vanem on olnud 17-aastane noor. Nii et see vahemik on tõepoolest seinast seina ja põhimõtteliselt peab kõigeks võimalusteks valmis olema. Tänaseks on kriisihooldusperedest abi olnud 36 lapsele, mis on väga oluline panus, kuid vajadus kriisihooldusperede järele on märksa suurem. Hetkel otsitakse üle Eesti 13 kriisihooldusperet. Teenus on ajutine, laps saab peres olla kuni 3 kuud. Kriisihoolduspere ongi, siis võib öelda, turvakoduteenuse perepõhine alternatiiv, et ta saab seal kõik vajaliku hoolitsuse, ta saab läheduse, ta saab info, ta saab ühe turvalise inimese või paar turvalist inimest, kellele selles hetkes siis loota. Seni, kuni selgub tema pikaajaline elukorraldus edasi. SOS Lasteküla Eesti ühing on aidanud kriisihooldusperesid leida projekti alguses saati ehk viimased 3 aastat. SOS Lasteküla ülesanne on olnud pakkuda kriisiperedele tuge ja võtta maha hirme. No me suhtleme hästi aktiivselt, et me kord nädalas kindlasti helistame, teeme kodukülastusi, oleme nagu olemas, et 24 tundi. Ja kui laps tuleb ootamatult, et siis me aitame ka leida siis kiiresti nagu näiteks voodit või vankrit või noh, ka sellise materiaalse poole pealt oleme siis nagu abiks. Sellest detsembrist liitus projektiga ka Tallinna lastekodu, kes samuti aitab kokku viia abivajavad lapsed ja kriisipered. Tallinnas on teatavasti ka mitu turvakodu, Tallinna lastekodul on väike laste turvakodu, et väike lapsed ei peaks olema siis turvakodus, et võiksid olla just nimelt selle perioodi, kui selgub, et mis neist saab, et nad saaksid olla siis turvalises peres. Loomisel on ka koduleht kriisipere.ee, huvilistel tuleb aga pöörduda SOS Lasteküla Eesti ühingu või Tallinna lastekodu poole.
Käimas on Kesklinna jõuluvaateakende konkurss. Hääletamine käib Facebookis Tallinna Kesklinna valitsuse lehel ja oma lemmiku saab välja valida 18 jõuluehtäis akna vahel. Selle aasta Kesklinna parim jõuluvaateaken avalikustatakse 21. detsembril. Jõulumeeleolus vaateaknaid saab imetleda ka Nõmmel, kus mitmed asutused on oma aknad ehtinud pühade teemaliseks. Nüüd aga vaatame tagasi eilsesse päeva ja lähme külla Otepääle. Miks kogunesid Otepää keskväljakule kõik jõuluvanad? Tallinna, Türi, Narva ja Pärnu linnapead, rahvatantsijad ja Lõuna-Eesti parimad talutoidumüüjad. Juba 27. korda anti üle talvepealinna tiitel Otepääle. Traditsioon, mis toob üksteisest kaugel olevad linnad teisele lähemale ja tõstab kõrgemale iga linna eripära. Suursündmuse puhul oli Otepää keskväljakule kogunenud hulganisti inimesi, esines nuustaku rahvatantsutrupp, kohal olid Otepää kõik jõuluvanad ja muidugi tiitli üleandjad. Otepääks on see kahtlemata märgiline ja lõbus sündmus, et me saame jällegi volitused olla just olla päris pealinna. Ja me täidame seda auga loomulikult. Selle aastal on meil selle talvel on tulemas ju laskesuusa, noorte MM, juuniorid MM. Lisaks siis kahevõistluse MK-etap toimumas ja kõik siis meie enda sündmused. Jaanuarikuus hakkab talveöö laulupidu, seejärel juba saunamaraton ja talvel on sündmusi ikka väga palju meil siin. Kui Tallinn on kuulus oma jõuluturve poolest, siis on ainult õige, et talvepealinna tiitli üleandmisel Otepää meist eeskuju võtab. Nii oleme täna ka ühe suurejoonelise jõuluturu avamisele sattunud. Otepääl on endise tallinlasena selle koha pealt väga huvitav, et siin on ikkagi päris talve. Detsembri alguses tuleb lumi ja märtsi lõpus lumi sulab, et siin enam vähem nii kohal. Talvised tegevused Otepääl jätkuvad, kuniks on ainult lund. Ega Tallinna inimesed ei usu, et kui Tallinnas lund pole, kuidas Otepääl võiks lumi maas olla. Aga me näitame seda videokaameratest, et äkki usutakse. Täna sai alguse Austria helilooja Wolfgang Amadeus Mozarti muusikale pühendatud Mozart Fest. Kadrioru lussis ootavad teid 5 erinevat kontserti, kus musitseerivad tuntud artistid Eestist ja välismaalt. Kui peate lugu klassikalisest muusikast, tasub kindlasti minna ning jõuluteel endale väike kingitus teha. Mozart Fest pakub 5 päeva vältel läbilõiget armastatud Viini klassiku loomingust. Kõlavad Mozarti vokaal, klaveri ja kammermuusika meistriteosed. Ma arvan, et see on päris ilus ja hea idee teha Salzburgi festivali just Eestis. Just Mozart annab see õrnsus ja soe tunne südames, et just inimestel, mis on vaja hetkel raskade ajal. Just enne juule, ma arvan, inimestel see annab hinge kosutust. Mozarti muusikaline anne avaldus varakult. Juba 5-aastaselt komponeeris ta oma esimesed muusikapalad. 6-aastaselt alustas aga kontserdireisidega Euroopa linnades. Mozarti looming on mahukas. Ta on viljelenud kõiki žaanre ühteviisi edukalt. Kokku on ta loonud üle 600 muusikateose. Kadrioru lossis musitseerivad tuntud artistid nii välismaalt kui ka Eestist. Mina mängin just reedel viimasel kontsertil ja mina esinen siis Mozarti sonaat, kõige kuulsam C-dur. Siis mängib meie kvartet, Eesti muusikud ja üllatusena me mängime kõik koos viiekesi. Mozart Fest toimub Kadrioru lossis 18.–22. detsembrini. Jätkub pehme talve ilm. Õhutemperatuur püsib lähipäevil plusspoolel. Vaatame üle ka järgmise 3 päeva Tallinna ilmaprognoosi. Ööl vastu homsed pilvisus tiheneb. Pärast keskööd hakkab vihma sadama. Õhutemperatuur jääb 1 ja 2 plusskraadi vahele. Homme enne lõunal on pilves ja vihmane ilm. Pärast lõunal sadul hakkab ja ilm selgineb. Sooja tuleb 4–6 kraadi. Kolmapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb –1 ja +1 kraadi vahele.
Kolmapäeva päeval on ilm pilves, sajab enamasti lörtsi ja lund, õhutemperatuur püsib nulli ümber. Ööl vastu neljapäeva on ilm pilves ja sajab lörtsi ning lund. Õhutemperatuur langeb miinusesse. Neljapäeva päeval sajab lörtsi ja lund, pärast lõunal sajuvõimalus väheneb ning temperatuur püsib 0 graadi juures. Tänaseks kõik. Lugusid saab ka järele vaadata kodulehel pealinn.ee. Kohtume jälle homme õhtul kell 18.15. Ilusat õhtut!